Maray na hapon mga tugang uya po ang mga baratang unyan para sa aga digdi sa Radio DZGB. Mga baratang maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DZGB. Sa mga baratang unyan para sa aga. Sinabi ni Presidential Advisor Joey Concepcion na ang primerong bulto kan AstraZeneca vaccine na binakal kang pribadong sektor pigdalauman na mag-abot sa kabangaan kan Hunyo. Sa sinabi na ang primerong bulto maabot halos sa Thailand sa masunod na bulan mantang aniba kan mga bakuna kan AstraZeneca maabot ni iba-ibang bulto sagkod sa Disyembre. Dahil man niya sinabi kung pirang mga bakuna ang maabot sa masunod na bulan mantang ang mga ini itatagama sa mga economic frontliners na kasabay sa A4 category kan pagbabakuna na itinalaan kan gobyerno. Ipinag-orde ni PNP Chief Police General Guillermo Eleazar sa mga Police Regional Directors na magsumitir nin Vaccination Assistance Plan. Ini bilang preparasyon sa pagbakuna nin mas dakol pang individual sa nakaibahan sa A4 Priority Group na piglalam oman magpuon sa masunod na bulan. Pipasiguro ni Eleazar sa Chief of Police as in Provincial Commands na makipag-coordinar sa mga LGU sa pagpapautob kan seguridad sa mga vaccination centers sa piglala oman na pagruso kan mga mapabakuna. Sigun sa PNP Chief, marhay na ang atab na preparasyon tanganing may iwasan ng siring kanangyari sa Parañaque. Magigirumduman na kanakaaging Lunes, ginatos ng mga senior citizens ang ruminoso sa sarong mall sa Parañaque para mabakunanin Pfizer vaccine asin dain na nasunod ang physical distancing. Mientras na pigahanda naman ni Eleazar ang mga kampo kan PNP sa bilog na nasyon para gibuhon na vaccination sites. Nagitubod si Eleazar na ang mga kampo kan pulis magaya na vaccination sites dahil mahiwas ini asin may open space na bagay para masiguro na masusunod ang social distancing. Siniguro ni Eleazar ang tabang kan PNP sa vaccination program kan gobyerno lalo na taida deploy na nindaan sa inda mga medical reserve force na iyuan magiging vaccinators. Nasa 2,000 na medical personnel kan PNP Health Service ang maayuda para magtabang sa pagbakuna sa satuyang mga kababayan. Mientras tanto, Bareta halid yan sa luwas. Si Jimmy Nasolita. Jim, kamen. 59 na mga personas ang mga nag-uruli halis sa ibang lugar kung sa indigdi sa border control checkpoint sa Barangay Agos Pulangin dahil nakalusot ang mga ini para makaabot sa indang uulian digdi sa Albay na dainin antigen test para makalusot kay puan umaging una sa testing center digdi sa inutan sa nakan checkpoint kan PNP. Sagod na pon kan re-establishment kan border checkpoint sa Sumada, sundo ka so hapon 59 na ang positibo ang resulta sa antigen test kung sa ingabos ini ipinag-turnover sa tula-tula sa syudad kan Ligao for quarantine purposes. Ini ang sinabi ni Pulangi Chief of Police James Ronatay bilang ground commander digdi sa entrada kan border sa Albay. Maray nga ni talagang maigpit ang pagbantay digdikan kapulisan sa pagsabing kunday gabos carrier ang mga nina virus sa mga ulian na mga lugares digdi sa palibot kan probinsya nin Albay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DZGB News. Suportado kan mga eksperto ang brandless vaccination asin pagtaon ng prioridad sa COVID-19 inoculation sa Metro Manila asin kataraning na probinsya tanganing makamit ang herd immunity sa economic hub. Sinabi ni Dr. Tony Liatson, dating advisor ka National Task Force Against COVID-19 na ang presenting rate na 75,000 hasta 80,000 daily vaccination aaboton ng 5 taon. Sa sinabi na ang best approach para makamtan kan NCR Plus and herd immunity dapat matawan ng prioridad ang business epicenter dalan tani ang pinakaminakompesto nin 70% kan mga kaso.
Pigsa sa pinalpak ang Department of Justice o DOJ asin kan Department of the Interior and Local Government o DILG on guidelines sa pag-aresto sa mga nagbabayular sa health protocols. Sigon kay DOJ Undersecretary Adrian Ferdinand Sugay na pipirito nindang mailuwas ang guidelines ngunya na semana. Log kan guidelines and procedure kan pag-aresto asin pagkulong sagkod sa pagsaangat nin kaso sa violators kun kinakaipuhan. Pero siniguro ni Sugay na susod pa man inigiraray sa lay asin day kaini sa salidahan ang ipinapautob na ordinansa kan mga lokal na gobyerno. Mientras tanto, 63 na mga firefighter nurses ang primerong grupo na i-deploy kan Bureau of Fire Protection sa 12 hospital sa Metro Manila na may kakulanganin healthcare workers. Sinabi ni Bureau of Fire Protection Director Jose Segundo Imbang na ang mga nurses sa medical services asin ipinaararuman sa special training sa paramedics. Siniguro niya na may kasunod pang deployment ng mga nurses ang Bureau of Fire Protection para maipnuan ang kakulanganin mga nurses sa iba-ibang hospital sa Metro Manila asin iba pang lugar. Nagsumitir nin resolusyon ang Makabayan Block kan Kamara para midbidon si Ana Patricia Non asin iba pang organizers nin community pantries. Si Non ang nagpuon kan community pantry sa Maginhawa Street sa Quezon City para magtabang sa mga apektado kan pandemya asin iniinarog kan mga grupo asin itawo sa maniba-ibang paagi bako sana sa Metro Manila kundi magin sa iba pang probinsya. Tinawanin doon kan Makabayan Block sa paagi kan House Resolution 1763 na binuhay ni Non ang espiritu nin bayanihan na midbid na ugali kan mga Pilipino asin pagkasaro sa mga panahon na arog kaini na dakulo na tawaan talagang nangangaiponin ayuda. Mantang daiman tanto kay Non ang mga patakot sa iyang buhay sa pagpapadagos kan mga ginhawa community pantry. Ipinahayag kan Makabayan Block na sobra sa 6,000 na pantry ang naitindog na sa bilog na nasyon. Balagat ang Bareta Legion sa luha si Luwens Barsana. Luwens kamen. Bubukasana ang biyaheng Legazpi, Manila, vice versa sa mga pampasahirong bus. Ini ang kinumpirmar sa DZGB News ni Jose Leso Sistina, ang manager ka na Legazpi City Grand Terminal, LKY Grand Terminal, na kung sain sa maabot na Sabado, maarangkada na ang pagbabiyahe pasisiring sa Metro Manila kan mga nagkapirang mga bus companies. Susug kay Sistina, may susunod dun sa mga protocols na arog ka na bagong magsakay sa mga bus na ini dapat igwanin negative PCR swab test o kaya antigen o kaya saliva test hali sa Red Cross. Asin dapat ng pagpasiring sa Manila, point to point dapat ini asin dainan nin iba pang hahapitan. Siring man ang biyaheng haling Manila, pauuli sa Legazpi vice versa, dai ini ma-drop by sa mga dalan asin point to point ini. Ipinagunambitan pa ni Sistina na inikatuyuhan tangani ng mga kolorom na mga van ay mabawasan na sa palibot dahilan ka na siring na sitwasyon na sige ang durugang kay ni dahil sa pagparuluwa sa Manila kan mga may transaksyon na mga tao. Ipinagunambitan ni Sistina na sindaman sa terminal padagos na paghanda may kinaraman sa siring na bagay dahilan taan siring na bagay kay puan ang handaan lalo pa pati na hali sa Metro Manila ana akuton kan bus asin sa mga hali sa Legazpi hakuton man sa Metro Manila. Dagdag na Bareta, ako po sa LBB. Posibleng itaas kan Interagency Task Force ang bilang kan mga tutugutan na makatindir sa religious gathering sa mga lugar na nasa rarumpa kan General Community Quarantine. Sinabi ni Justice Secretary Maynard Guevara na pag-aadalan kan Technical Working Group kan IATF ang naging kalibungan may kinaraman sa ipinapasunod niya na 10% maximum venue capacity sa mga simbahan sa mga lugar na nasa lindong kan GCQ na may pag-iigpit manggararay. Sa sinabi na isusumiter ninda sa IATF ang rekomendasyon na gibo ng 30% ang seating capacity sa masunod nindang pagtiripon. Nasa isolation wards ngunyan kan mga ospital sa Singapore ang may 35 na Filipino na nagpositibo sa COVID-19. Sigun kay Philippine Ambassador to Singapore Ho sa Jap, napigbabayadan kan gobyerno kan Singapore ang hospital confinement kan mga Pilipino. Ipigharas ni Yap na 578 na Filipino nasa Singapore ang di na maani nakakagada na helang asin wala pang nairehistro na gadan. Sinabi pa kan
Kan opisyal na regular sindang nagpapaluwas ng mga abiso para sa mga Filipino sa Singapore sa paagi kan embassy website asin social media account. Puan ka nakaaging taon, 61,651 na COVID-19 cases ana irehistro sa Singapore, 61,134 ang narahay, mantang 31 man ang nagadan. Handang magsuporta ang Overseas Workers Welfare Administration sa mga apektadong Pinoy sa ipinapasunod na travel ban sa United Arab Emirates dalan sa patakot kan Indian variant. Sinabi ni OWA Administrator Leo Hans Kakdak na sinda handang magsuporta sa mga OFW na apektado kan travel ban sa pagsasabi na kinakaipuan manindang kauronon ang gobyerno kan UAE para maging grabe ang sitwasyon sa lado ng penalidad na ipinapataw sa mga OFW. Inidalanta pwedeng pamultahon ang mga Pinoy na pasunan visa dalan sa para daisinda makauli lugod sa nasyon. Sobra 2 milyon ang miyembro kan Philippine Identification System of PhilSys ang guminibo nin account sa Land Bank of the Philippines kan Abril 30. Sigun kay Land Bank President asin CEO Cecilio Borromeo, nakatuwang sinda kan gobyerno para iprioridad ang mga Pilipinong daing bank account. Uminabot man sa 481,788 na PhilSys registrants ang nagbukas nin Land Bank Banking Cards o ABCs. Ang Land Bank ABCs, libre asin ding initial na deposit para sa mga low-income households na matatauhan in basic banking services asin emergency government subsidies. Ang mga essential workers asin mga indigents pwede nang makakuha ng bakuna kontra sa COVID-19 makaagi ang presenteng bulan o kung ang supply ng mga bakuna mas supisyente na. Ang mga economic asin government frontliners iyo kay riba sa A4 group ang ikaapat na prioridad sa vaccination program kan gobyerno, mantang ang mga indigents iyo ang nasa A5 o ikalimang priority group. Kinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez na inaprobara na ang sendang rekomendasyon na punana ang pagbakuna sa mga namamanuan na nasa A4 as in A5 category sa masunod na bulan asin kung magkaigwanan ng sufficienteng supply ng bakuna hali sa ibang nasyon. Pig-aadalad na kan Commission on Higher Education o CHED na tugutan ang limitadong face-to-face classes sa mga kursong engineering as in information technology o IT. Sigun kay Dr. Prospero de Vera III, Chairman kan Commission on Higher Education o CHED, na sa oras na magpadagos ang zero transmission o daing kaso ni nakakaulakit na COVID-19 sa mga primerong kursong tinugutan, dakula ang posibilidad na tugutan naman ang face-to-face classes sa engineering as in information technology o IT. Sa ngunyan, uminabot na sa 64 na Universidad sa Pilipinas ang pigtugutan na magpautob ng limitadong face-to-face classes sa medical as in allied health sciences courses. Pero sa mga nainot nang nagkondukta kan Enero, warang nairehistro ang CHED na ulakit ng COVID-19 sa mga estudyante. Tinawan doon kan COMELEC na dapat tawanin prioridad ang mga pool workers sa COVID-19 vaccination. Sinabi ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon na may pangapunan na sinda na naghahagad na isabay naman sinda sa klasifikasyon sa pagsasabi ng COMELEC nasa A4.15 category. Sa sinabi na ang pangapunan ninda sa mga alkalde as in interagency task force kung pwede sindang matawan ng prioridad tangani magkaigwa naman sinda ng barangay satellite registration. Sa hintanawan nindo na kay nindang laugon ang mga barangay alagad kung bako man bakunado ang senda mga tauhan peligroso man ini ni marahay senda. Pig-aadalan pa kan Department of Health o DOH ang plano kan Commission on Higher Education o CHED as in Commission on Elections o COMELEC na isabay sa priority list kan mga babakunahan kontra COVID-19 ang mga estudyante as in ang mga maserbi sa eleksyon sa 2022. Sigun kay Health Undersecretary as in National Vaccination Operations Center Chairperson Mirna Cabotaje na makoordinar pa ang sa indang lado sa Interagency Task Force. Kay puhan man kaya na ikonsiderar ang dalagan kan supply ng bakuna sa nasyon. Sa ngunyan, kaya sila mintang ang Pfizer ang pwedeng gamitin na bakuna sa mga edad nin 18 anyos pababa. Sigun kay Cabotaje, ang prioridad kan COVAX, iyo ang gamitan ng Pfizer sa mga health worker, senior citizen asin may mga comorbidities.
Mas maray kung pipilion ninusto kan gobyerno ang mga propiedades na pwedeng ipabakal tanganing magkaigonin fundo sa vaccine rollout. Ini ang pahayag ni Senador Panfilo Lacson sa pagsasabi na may mga propiedades na padagos man sanang ginagastosan kan gobyerno asin da ima napapakinabangan ninusto. Idinugang pamanyan ini ang mga propiedades na ginagatasan sa nakan mga balasubas na opisyales asin da ima napapakaray ang pagmanihar kini. Sinabi niya na dapat magkaigwang unanin inventaryo asin audit sa mga pagsaliri kan gobyerno tanganing may walat ang mga napapakinabangan. Nakapagrehistro ni dugang na 4 na mga bagong tinamaan ng COVID-19 sa mga Pilipino na sa ibang nasyon. Sigun sa datos kan Department of Foreign Affairs o DFA, ini ang rason kan paglobo kan bilang ng mga tinamaan ng COVID-19 sa ibang nasyon sa 18,633 na nairehistro sa 94 na mga nasyon. Sa nasabing bilang, 6,078 ang padagos pang nagpaparahay sa mga iba-ibang mga ospital, 17 man ang bagong mga narahay sa virus dahilan para sumakat sa 11,392 ang kabilugan na bilang kan mga nakarecover sa COVID-19. Mantinidong man nasa 1,163 kan bilang kan mga nagadan sa COVID-19 sa ibang nasyon. Punteriya kan Kamara de Representantes na maaprobaran sa ikaduhang pagbasa ang propestong lakdang na magbabago sa ibang economic provision kan Constitution kan Nasyon. Sinabi ni Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin. Pamayo kan House Committee on Constitutional Amendments na susug sa timeline na itinala ni House Speaker Lord Alan Velasco sa masunod na semana, isasalang sa deliberasyon sa House Plenary ang propestong lakdang bago ang Kamara de Representantes bakasyon sa Hunyo 5 asin ini masiguro na aprobado na. Sa sinabi na dalanta iguana nin 7 mga interpellators tatawan sinda nin oras sagkod sa masunod na semana asin puntirya ninda na maaprobaran ini sa ikaduhang pagbasa para sa sendang adjournment asin magkaiguan nin tamang panahon para sa pagboto sa ikatulong pagbasa. Nangapudan ng tabang ang Puerto Princesa para sa kadagdagan ng health workers darakan pagpadagos na pag-itaas kan kaso ng coronavirus disease 2019 o COVID-19 sa indang lugar. Sigun kay Mayor Lucilo Bayron, naghahagad na sinda sa National asin Regional Interagency Task Force against COVID-19 para madugangan ang sa indang medical frontliners. Sinabi ni Bayron na nabubugtak sa alanganin ang mga quarantine facilities dahil sa limitado ang health workers. Napunduman kan Mayo Jess, sagkod Mayo 15 ang operasyon kan RT-PCR testing center kan Puerto Princesa dahil sa maintenance na nagresulta sa mga backlog. Dahil ang digdi, nakatala na magbisita sa syudad sina testing czar Secretary Vince Dizon, vaccine czar Carlito Galvez Jr. asin mga miyembro kan Regional IATF. Yan mga tugang nga detalles kay mga Bareta ngunyan para sa agadigdi sa Radio DZGB. Sa pag-arakan mga pag-iriba, June Napolis sa Lado Technical. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako po si Francia May Borras. Ako ma po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa inong pagantabay. Ido Junior, para sa kaakian na sa rohas tatulong taon.